Ami meinta pa mi ta un placer y un honor pa mi drenta bo cas cu e estudionan aki. Mi ta sumamente contento un bia mas y ta un privilegio ki ora cu mi haña oportunidad pa mi por drenta bo cas cu diferente estudionan. Mi ta kere maña asina tantu preguntanan ku mi tin ku gradisí Dios na primer lugá i gradisí tur hende pa nan preguntanan. Mi ta kere tin hopi kos pegá ku hopi hende no ta komprondé. Anto den e dianan ku ta bini aki nos mester trata di klara tur e kosnan aki. Mi ta spera ku poder di Dios e estudionan lo ta un bendishon pa bo den bo kas i ku Dios por transformá bo bida i ku e poder di Spiritu Santu por ta riba bo i ku bo por komprondé e trampanan di diabel. Ki ora ku bo mira mi trese un estudio ta un kos ku diabel a gaña hende mi ta klara. Pasobra si tin un kos ku diablo gaña hende ta religion. Kada religion tin nan dios. Anto m'a splika e kos aki asina tantu, lo mi sigui splik'é tambe te dia mi muri, pa hende por komprondé. Awe mi ta bai kontestá algun preguntanan, awe mi ta kontestá algun preguntanan Pasobra mi tin bastante kos atras pa mi studia ku bo tokante Dios. Mi ta kere mi mester tin konosementu di Dios. Ma mira unda e problema ta kaba. E problema ta ku hende no tin konosé Dios. El a tende di Dios. Awe nos ta beu aki ku tin tras dje kosnan aki. Awe nos resa. Tata di amor. Ai meinta nos ta bini manera nos ta bo dilanti. Bo konosé nos kurason, bo konosé nos deseo, nos anhelo i tur kos. Nos ta sumamente gradisido ku bo ta yuda nos, bo ta bendishoná nos, bo ta guia nos, Señor, bo ta hasi tur kos. Ami tin palabra pa gradisí bo pa loke bo ta hasi. Bo ta hasiendo milagernan grandi, e kos di mas importante den bida di hopi rumannan curando nan fisica, spiritual, mental y tambe esnan cu bo ta bendiciona, oh Dios, y esnan cu bo ta sostene pa medio di bo gracia, permiti cu esaki por yega e altura cu abo ke pa e yega den nos corazonnan. Bendiciona tur hende di un manera special, oh Dios, especial esnan cu nan nomber ta pone den e box di oracion, abo conoce nan, abo sa nan necesidad, bo sa nan problemanan, mi ta pone tur bo dilanti, oh Dios. Abo a bisa tira tur preokupashonnan riba bo, abo ta sostené nos. Abo tin solushon pa nos problemanan. P'esei, mi ta pone, Señor, tur hende den bo man, ku nan fe lo oumentá yega e altura ku abo ke pa e yega, i pèrmití ku bo amor i bo pas i bo miserikòrdia semper lo kompañá bo yunan. Danki pa tur kos, i permití ku bo Spiritu Santu i bo santu angelnan manera semper ta westu spesial den e lugar aki, pa konvensé no aki, pero otronan tambe dje gran bèrdatnan aki. Keda ku nos di un manera spesial, nos ta pidi i nos ta roga den nòmber di Hesus. Amèn. Awe nos ta bai atendé ku diferente kos. Diferente kosnan ku no ta muchu kla pa diferente hende. Un di nan ta e kuenta di grasia, fe i religion. Ke kosnan aki ta bini hopi den e dianan aki dilanti. I awe mi ta trata di klara e kos aki un pida awe. Pasobra nos no por bai den tur kos. Esei ta e problema di mi. Mi no por trese tur tema pa bo na un. Tin hopi kos pa trese ku a keda tras, espesialmente e kos di profesianan ku ta kumpliendo awor aki. Eksaktamente, Beibel no tin ningún duda. Pero, hende mester kier konosé Dios promé. Awor, na mi splika e kuenta di religion aki un bia pa semper. Mi ta kue dos religion ku mundu a kuminsá kuné. Kue bo Beibel. Kue bo Beibel. pa mi mustra bo kiko enemigo ta hasi riba e mundu aki, anto ku lo bo no bo no a ni magina bo. Wak bo Bijbel. Mi ta trata di splika e kos aki awe mas kla, mas simpel ku bo por komprondé. Ban. Génesis kapítulo dos vèrs dieshete. Wak bo Bijbel. Génesis kapítulo dos vèrs dieshete. Wak bo Bijbel. E ta bisa asina aki, Dios a bisa Adam, Ora bon, Dios a krea tur kos, Adam mester a kultivá e òfi. Ken ta kòrda e kos ei? Adam mester a kultivá e òfi. Pero ta Dios a krea e òfi. Awor, tende bo, Dios a bisa Adam, A bisa Eva tambe, Ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome. Dios a bisa Adam, Di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Esaki ta e Dios berdadero. Wak kua Dios bo ta sirbi awe, mi rumannan? Ora mi bisa bo, religion, Pentecostal tin su Dios, Adventista tin su Dios, Testigo tin su Dios, tur religion tin nan Dios. Hopi bia un hende no a kapta kiko e kos aki ta. Awe mi ta mustra bo duidelijk awe. Ban wak e. E religion berdadero ta E siñansa ko e religion berdadero tin e siñansa korekto. E religion berdadero ta siña ku Dios a bisa, No kome fecha pali. Bo por kome fe tur pali pali aki no. Laga pasa no mi rumannan pa bo kapta e kos aki. Tur dia E ta wòrdu prediká pa no kome fecha pal aki. E religion aki ta prediká esaki. Pasobra dia bo kome bo ta muri. Awor ta bin un otro pastor, si mi por yam'é asina pa bo kapta loke mi ta siña bo be. Ta bin otro pastor di un otro religion ta siña asina aki. Wak e. Génesis tres, vèrs kuater i sinku. E kolebra bisa e muhé, Siguramente lo bo no muri. Si bin un religion prediká bo no ta muri, pasobra Dios sa ku dia bo kome di dje, bo wowo lo habri i bo ta bira manera Dios kompleto, bo ta konosiendo e bon i e malu. E ta para keda rato. Dos siñansa. Uno ta bisa ku bo kome bo ta muri, esei ta e Dios berdadero, e Dios berdadero. Si mi bai einan di Dios berdadero mi ta sirbi. Osea e siñansa ta segun e Dios berdadero. Si mi bai aki tende loke e Dios falso aki ta bisa, un ta e Dios berdadero mi ta sirbi. Mi ta sigui un siñansa di un Dios deskonosí for di e Dios berdadero. Un Dios falsu nos tambe por sigui. E ta duidelik? Mi ta keda ku e dos aki. Awor, tende bo. Mi ta kue den tur ángulo bou. Na mi kue akinan promé ku mi sigui kore bai pa bo mira. Dos religion. Un ta siña ku bo por kome, otro ta siña ku bo no por kome. Ora mi bai adorá na esun ku ta siña aki bo por kome, ta ken mi ta bai adorá? E Dios berdadero? No. Mi tin ku bai adorá kaminda e siñansa ta korekto bisa bo ni maki komo mi esei, no hay komo fe tur pero esei no. Duidelijk. Awor, mi sa unda mundo a kai den trans. Mi ta naba un par. Promé ku mi splika bo. Dios a bisa pa no adorá imágen. Ninka rudi ador'é. Esun ta bisa bo tin mag di hinka rudi ador'é. Ora mi bai aya nan ta kua Dios mi ta adorá. Anto mi ta kue tur doktrina bou di tur religion. Awor, e problema. No ta e kos ei. Kiko e hendenan a kai den trampa? Di dje. Hopi despertá bo. Tin mas ku 30,000 religion riba e mundu i kiko sekta ku tur kos. Tur dos ta prediká grasia i fe. Aki nan tur hende kai den trampa. E religion ku ta siña aki ku bo no tin mag di kome, bo tin mag di kome for di tur palu, pero e konosementu di bon e palu i konosementu di bon e malu bo tin mag di kome, ta prediká grasia i fe. Bo ta salbá pa grasia pa medio di fe den Kristu. E religion aki ku ta bisa bo tin mag di kome tambe ta prediká bo ta salba pa grasia pa fe den Kristu. Tambe tin pastornan, tambe tin tur kos, meskos ku esun promé. Tur kos. Ke men? Diabel a kue enenan fo'i base. Ora mi splika grasia ku religion, hende bon, ki bo ta hasi? Bo ta bisa, Hopi bon splikan bo, mi salbashon ta pa grasia. Esaki tabata pende pa grasia. Anto bo ta bisa, Aki e bèrdat ta duidelik, unda Kristu ta salba. Duidelik! Pero e doktrina si ta robes. Ke men, e plan di salbashon tur iglesia ta tresé dilanti, pero e doktrina di nan iglesia ta robes. Sa ke nos ta kla awe. Ke men, e plan di salbashon, ku salbashon ta den Hesus so, Hesus so por yuda bo, sin Hesus nada bo por hasi, e Spiritu Santu ta hasi tur kos. Duidelijk! Mi ta bira su kos pa bo ki rato. Pero e doktrina dje iglesia ta robes. Ei den tur hende a kai den trampa, pasobra e pobernan sa. Mi ta kontento ku tin miles di hende ku ta bai iglesia awor, nan sa unda nan bai ainda. Mas hopi hende ta puntra mi, no Chicho, ki dia bo ta trese iglesia pa kaba pa hende sa unda iglesia ta? Mira aki, si bo no konosé Dios berdadero no, kua religion bo ta buska pa bai? Si bo ta stima e hende, no bon konosé e hende, no kua kasa bo ta buska pa kasa kuné? Si bo no konosé un hende, no mi rumannan, bon bo buska pa kasa kuné. Abo ta daba un hint. Pasobra mi tin hopi kos pa studia ku bo. Mi ta daba un hint. Tende bon aki. Un hende ku ta prediká lei en konosé Kristu. Tende bon. Un hende ku ta prediká lei no konosé Kristu. Ke Chicho bisa? Un hende ku ta prediká lei no konosé Kristu. E ta duidelik? Un hende ku ta prediká lei no konosé Kristu. Awe mi ta trata di splika bo e kosnan aki no duidel, duidel, duidelik ku bo komprondé e trampa. Ban wak kon tur hende kai den un trampa mortífero, e cosa ki ta. Mortífero! Ban sosegá ku mi. Kue bo bebe. Kue bo bebe. Grasia ta un bondat di Dios, ok? Grasia, e palabra grasia ta bondat. Masha hopi kos ku e grasia ta nifiká. Si bo wak na grego i na hebreo. Pero ami a mi kueda un palabra, un palabra mi ta bisa bondat di Dios. Algu ku bo no meresé. Ok? Bondat di Dios. Pa grasia Dios ta salba bo. Pa puru bondat di Dios. Mi por resa masha hopi tèks pa bo. Ok? Di parti di Dios. Anto, grasia ku fe ta huntu. Ki bo bisa? Grasia ku fe ta huntu. Kin a bisa? Grasia ku fe ta huntu. I fe semper tin obra. Dame duna bo ehempel. Abraham a salba pa gracia. Semper hende salba pa gracia. Laga no hende bisa bo den Oude Testament nan a salba obranan di ley anto den den cosa. Nada dje kende berdad. Pasobra bo tin ku mata lamchi pa fe. Ta kiko? Ta pa fe bo tin ku mata. Ni Cristo no a nanse. Al contrario, nos tin e privilegio ku Cristo a nanse den nos tempu. Pero aya no. Aya nan tin ku mata nan ku ku mira pudi ser e shon bin nanse. Bin muri. Pa fe. Ok. Laga nos splika e kos aki duidelijk awor aki. Laat mi kue e tekst pa bo promé. Efesionan dos, den bo Bijbel. Wak unda hende nan ta brua aki. Mi ta trata di splika bo, anto mi ta mustra bo kiko ta eror. Mi ta kere mi ta haña tempu pa mi splika bo tur kos, pero e sufisientenan mi ta kere si pa bo klara si. Efesionan kapitulo dos, ke bo Bijbel. Tres kos ta huntu semper, grasia, fe i obra. So fe sin obra ta morto. No laga no hende gaña bo. Ta na bo obra nan mi ta mira ku bo tin fe. No lo bo ta papia. Bo sa ku tin hopi hende kai den e kuenta ku ora e hende ta papia di Dios, e tin Dios. Ata e mucha muher ta kai den e trampa dje homennan. Homennan tin bia tambe ta kai den trampa dje muhernan. Pasobra e pobernan ta papia di Dios. Papia di Dios no no ke meni ku bo kombertí mi rumannan. Ata Hesus mes ta bis'é, Hopi lo bisa mi, Señor, Señor, nos a prediká den bo nòmber, saka demoño den bo nòmber, saka demoño, mi ta bisa nan, mi konosé nan. Papia di Dios no ke mende ku bo ta bo tin Dios. Kere den Dios tampoko no tin mende ku bo ta bo tin Dios. Ami por ta kere den un hende pero mi ta konfi'é. Ta hopi kos bo tin ku bai studia no pa bo haña sa. Bo sa dikon nan ta bisa? Anto nan ta bisa bo tende aki, no laga nuende turba bo fe. Keda ku bo fe. Nan a kere ku fe ta un kos, mi ta kere den Dios, mi ta kere ku Dios ta existi, si Dios ta yuda mi, mi ta kere ku Dios ta existi. No, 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 no. Unda e relashon ta awo? E relashon ku Dios ta mas importante ke kos ei. Awor, nan mi splika e kos, mi splika yen yen kos den otro. Nan mi splika duidelijk loke mi ke trese awe pa bo. Esaki ta pa kontestá dos pregunta ku mi haña, ok? E Efesionan kapítulo dos, vèrs ocho ta bisa, Tende bon, Pasobra pa grasia boso ta salbá dor di fe. Pakiko? Pa grasia hende ta salba puru bondat di Dios. Dor di fe. Esei I esei no, esei no ta di boso mes. Ku e ta un don di Dios, oke? E ta un kos ku tin ku bini di Dios. Salbashon no ta den hende, ni maske e kumpli ku Beibel. Mi ta mustra bo duidelijk awe. Si bo kumpli ku tur kos ku Beibel bisa, bo ta bai fèrnu. Kumpli ku tur kos, tur kos ku Beibel bisa, bo ta bai fèrnu. Kisas bo ta sa, hoy ta splika bo awe. Pasobra pa medio di grasia boso ta salbá. Puru bondat di Dios. Ke salbashon ta den Hesus. Esei mester ta duidelijk. Pa medio di fe. I esei no ta bin di boso mes, e ta un don di Dios. Ki fe ta? Un don di Dios. Ke bini sa grasia, salbashon, fe i obra ta di Dios. En ta di chicho. Dikon mi ta bisa obra? Pasobra si bo tin fe, bo mester mira obranan. Tiene ke tende na di obra. Pa grasia nos ta salba. Pa medio di fe den Cristo, pero fe sin obra ta morto. Mi ta mustra bo tur kos. Obedensia, no mi rumannan, tende bon. Obedensia ta fruta di fe. Ki Chicho a bisa? Obedensia ta fruta di fe. Splika e kos un tiki mas, Chicho. Splika un tiki mas. Kevin, Chicho no por obedesé Dios. Ku naturalesa malu ku mi ta hasi. Chicho no por obedesé Dios. Ke naturalesa malu tin aki? Ora Dios duna Chicho fe. E fe ta produsí obranan di hustisia den Chicho. E fe. Anto esei Dios ta konta komo hustisia. Ke bo a bisa? Fru, mi ta bolbe ripiti, ose ku aki ta grandi, bo sa. Obedensia ta fruta di fe. Ke men di, bo por obedesé sin fe mester bin promé. Anto ora bo haña fe, e fe ei ta produsí obranan di hustisia den bo. Ke men di, obedensia ta fruta di fe. Bo sa kuantu hende ke ke sa kiko nan tin ku hasi i keda sin hasi? E pobernan. Nan ta buska no kos pa hasi i keda sin Chicho ki mi tin ku hasi pa mi ta salbá? Chicho ki mi tin ku keda sin hasi pa mi bai pèrdí? Ayo, bo a kuminsá malu. Bo a komprondé kristianismo robes. Awor, tende bon, no come mi ainda, trankilo. Salbashon ta pa medio di fe den Kristu. Esei mester ta duidelijk pa tur hende. Awor, 30.000 religion ta prediká e mesun kos aki. Tin fout aki den ora nan prediká splika e kos aki? No. Tur ta splika men ku katoliko, tur hende por splika men ku aki. Tur. Pentekostal. Adventista. Ta testigo so tin obranan. E pobernan. Nan ta foka riba obra. Bo tin gana kas pa kas. Despues bo sa bo risibi e poder di Spiritu Santo. Komo ta e Ku di Spiritu Santo tin ku atende ku bo. Bo sa ke Dios a bisa e apòstelnan? Keda den Jerusalem te nos a risibi e poder djariba. Ku nan a boutisá ku Spiritu Santu, despues nan a bai nan sali bai hasi obra misionero. Tin siku ta bisa no. Bai hasi obra misionero sino ku nan despues bo bin batisá bo risibi poder di Spiritu Santu. E pobernan. E konan ki mi ta bisa mi rumannan no, ta kosnan serio mi ta bisa bo. Ta bisa mi ke no pa mi studia ku bo so, pero pa mi sinta bo dilanti ku Beibel, laga bo kue tur e tèkstnan ku nan a siña bo, anto mustra bo akinan kiko Beibel ta bisa. Tin un tèks ku mi ke habri e studio aki awe kuné ke esaki. Kue pa mi. Juan kapítulo unu vèrs diesshete. Tur religion 30 mil ta spliká hustifikashon pa fe tremendo. Anto e doktrina si ta robes. Anto e pobernan ta kere ku nan ta salba. Haa, esei ta e problema. Anto hende nan ta keda para riba hustifikashon pa medio di fe, pa grasia. Ta gaña nan ta gaña no, bèrdat nan ta bisa. Pero e doktrina ta robes. Un señor a puntra mi, no promé ku mi rese ku mi ta bisa bo, mi lubida. E señor di ku mi, Chicho, tende aki. Kon mi por sa ke iglesia ku ami mi ta bai aki ta bèrdat? El a puntra mi. Mi di ku no masha fásil mes. E iglesia ku ami bo ta bai mester a bini di profesia, sali di profesia. E di ku mi, Chicho, kiko bo ta bisando mi aki? Mi di kende, Wak, mi tin mester bai studia koki ku bo ainda pasobra mi mester tin par di kos bo mester sa, pero laga mi splika bo e kos aki duidelijk. Si bo kue no, tende bon, Roma a reina di aña 168 prome ku Kristu te aña 476 despues di Kristu, ta bèrdat? Roma, kende Hesus a lansa den tijdperk di Roma, ok, Herodes a manda. Despues ku Roma pèrdè poder, A bin Roma papal. Roma papal. 1260 aña. Roma a domina mundu, Roma papal, Iglesia Católico Romano domina mundu. Tur rende ku no sigui nan siñansa ta wòrdu persiguí. Kita tur Bijbel fe tur hende. Loke nan bisa ku no sosodé. Wak e, si bo ke bo ta google cuando cu ya bo ke. Edad media. Awor, so tin ta gusta google cos. Awor, tende bon. Bo ta kere pa mil y pico no aña Dios a bisa e berdad lo ta kita af e mundo. Anke tin hende ta keda studia si, aya aya, pero bon por pone religion misa cu conoce bo ta worde persegui. Awor, tende bon. Ke men e siñansa robes a verspreid rond mundu. Tur hende sa ku ta asina ki nan a lanta bisa, ta asina ki nan a lanta bisa. Nan bieunan a siña nan asina ki, asina ki nan ta bai. Awor Dios tin ku saka e bèrdat. Dios tin ku bini ku e bèrdat di Beibel maneta. Kon e ta sak'é? Kon Dios a saka e bèrdat aki? Pasobra despues di aña, si bo konta e añanan bon, mi ta konta ku bo ora nos studia kon aki, ta despues di shete 98 e bèrdat tin ku sali. Awor kon Dios ta sak'é? Juan Bimbo ta sali bisa Dios a papia kuné? Pa bis'é kuminsá asina aki ku religion? Bo a comprende unda cos ta sinta? Ke men, tin hopi cos cu bo mester sa exactamente prome cu bo papia di religion. Pasobra tur cos ta skibi den Bijbel. Pero laga nos ban riba awor aki e siñansa tocante gracia y fe y esakinan. Den Juan capitulo uno vers dieshete. Juan capítulo 1 vers 17. Na mi resa for di um, na mi wak por resa 16 tambe pa. Ya bo mente ta abri un tiki. Pasobra di su plenitud nos tur a ricibi e gracia riba gracia. Ke bini, e Palabra tabata ku Dios, e Palabra bira karni, na Bèrbia 4 ta bisa bo, anto e ta bisa bo, pasobra di su plenitut nos tur a risibí, e plenitut di Deidat, Divinidat, ta den Kristu. Dani ta bisa. Tiene ke tende kon aki, no bisa. Pasobra di su plenitut nos tur a risibí, i grasia riba grasia. Awor e ta bin. Esaki ta e teksto mágiko. Pasobra e lei a wòrdu duná pa medio di Moises. Lei a wòrdu duná pa medio di Moises, lei di Moises. Masha hopi hende bo tende bisa kos aki. E lei aki ta di Moises. Ta Dios a duna Moises e lei. Beibel ta bis'é si. Lei di Moisés, pero ta Dios su lei, no Moisés su lei. Ni e leinan seremonial, ni dies mandamentu moral no ta di Moisés. Mi ta splika bo kos un beki. Sinta na bo punti banki. Pasobra e lei a wòrdu duná pa medio di Moisés. Ma grasia i bèrdat a bini pa medio di Jesucristo. Ki bo a bisa? Grasia i miserikòrdia a bini pa medio di Jesucristo. Awor grasia i miserikòrdia no ta tin den Oudo Tèstamènt? Pa e hudiunan i e pueblo den fe Adamnan? Un ta tin grasia i miserikòrdia pa nan? Òf ta awor den Nieuwe Testament ora Hesus a bin nanse, awor e grasia i miserikòrdia i tur esaki nan a bin. Bo sa mi ke spanta bo, pero mi por mustra bo Hesus den henter e Beibel Oude Testament. A mi sa ku bo bo reta kuminsá lanta para. Mi ta trata wak mi pa yega nan awe ku bo. Kòrda bo, ban plama e tèks aki, esaki ta e e tèks krusial. Mi ta por resa e bo, un Juan unu, Juan kapítulo unu vèrs dieshete, Pasobra e lei a wòrdu duná pa medio di Moisés. Ke Dios a usa Moisés komo un instrumènt. Pasobra e lei a wòrdu duná pa medio di Moisés, ma grasia, tin hende bisa, Mira, grasia sí ta otro. No! Grasia ta den Hesus. Ma grasia i bèrdat ta bini pa medio di Kristu Hesus. Ke bini grasia i bèrdat. Pero no ta tin grasia, pasobra ta pa fe mester a mata lamchi, ta tin, ora bo rato mi por poko e kèns. Bèrdat tambe den e Oudo Tèstamènt. Kiko e koki ke men anto? Ban wak kiko e koki ke men. Ban plama e kos aki chikito chikito. Ban wak ki hudiu nan a komprende robes. Anto awe tambe, awe tambe nan a komprende robes. Mi tin mi 100% so ora mi papia ku hende mi ta sa. Su manera di redener. Ban wak ku loke Beibel bisa ta bèrdat. For di Oude Testament, e Beibel a wòrdu yamá e Lei. E Beibel ku bo ta mira aki, kòrda bon, ta tin Nieuwe Testament. Oude Testament ta tin. E Oude Testament a wòrdu yamá e Lei. Ke mende e Lei no ta Dies Mandamentu, lei seremonial, lei sivil, lei moral, lei salú. No, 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 no. Ta tur loke Moises a bisa i e profetanan a skibi. Ora ta spesifiká lei moral e ta spesifik'é, ora ta spesifiká lei salú e ta spesifik'é, ora ta spesifiká lei seremonial e ta spesifik'é, Beibel ta spesifik'é. Pa akinan e ta papia di henter e Beibel. Ora Beibel bisa bo henter e Beibel ta inspirá pa Dios, ta tantu oudo komo niuwe. Pero ban splika e kos aki duidelik. E Beibel, tende bon, e Beibel tabatin e propósito òf tin e propósito ainda pa hiba hende pa konosé e plan di salbashon ku ta den Hesus, pa medio di fe den e Mesias ku mester a bin nanse. Ke bini fe Oudo Tèstamènt, e hendenan mester ta tin fe. Pa fe nan mester a kere den e Mesias ku ta bin ser bin nanse. Pa fe, pasobra bo no ta mira e to. Pa fe nan mester a biba. Pasobra sin fe ta imposibel pa hende agradá Dios. Tur kos ku nan a hasi den Oude Testament ta pa medio di fe. E patriarkanan. Nan mira esei pa bo. Ke bo Beibel. Ora mi tende nan nan ta pasa, nan tende kon ku pastor bisa. Wande pastor bisa ku aki nan nan a repitié. Mira bo ta ta hasié bon ori. Mira bo ta ta hasié kos ei. Loke pastor bisa, nan ta ripití. Anto bo hasi nan pregunta, nan por kontestá. Hebreonan 11 vers 39, ke bo Beibel? Tur e kosnan di Oude Testament, tur e nòmbernan, Rahab, Abraham, Daniel, tur, na vers 39 ta bisa, I tur esakinan ku a wòrdu hañá, ku a haña aprobashon pa medio di nan fe. Pakiko nan haña aprobashon? Pa medio di nan fe. No a risibí loke a wòrdu primintí. Tur esakinan haña aprobashon, fe, ta bisa, i tur esakinan ku a haña aprobashon pa medio di nan fe, no a wòrdu, no a ha, no a risibí loke a wòrdu primintí. Pasobra nan no a mira Hesus. Ok, nan mester a mata lamchi ku tur esakinan, pastor, saserdote tin ku konfesá pekado na saserdote, saserdote debe konfesá pa nan. Ki ora bo tende mihó ta Hesus? Ki ora bo tende mihó Hesus? Si bo mira e ta bisa na kuarenta, pasobra Dios a promeve algu mihó pa nos, pa nan por wòrdu hañá perfekto sin nos. Ke men? E e e loke ku a wòrdu hasi mihó ta Kristu. Tur lo bo tende mihó ta Kristu. Pero laga nos splika kualke un tiki mas pa esnan kisas no tin masha konosementu tokante Beibel ku kosnan aki. Ban un ratu pa mi pa mi mustra bo Beibel no bo tin ku wak ku ken Beibel ta papia semper ta ke hudiunan Hesus ta papia mi rumannan. E hudiunan no ta mal bruá awe mesun kos. Awe e religionnan ta prediká hustifikashon pa fe pero nan doktrina di nan religion ta robes. Mira por ehèmpel, si ami ta prediká, por ehèmpel, hustifikashon pa fe, Ok, mi ta plama Hesus. Hesus tur kos ta Hesus. Espiritu Santu i fe. Grasia. Ta kue tur den otro. So ta esei nan ta prediká. So ta esei Hesus ta prediká. Pero e doktrina di mi religion ta robes. E kue mi ta mustra bo awe. E doktrina ta robes. E predikamentu di grasia ta bon. Pero mi doktrina ta robes. Anto mi ta bai adorá, na Dios mi ta adorá einan, ora e doktrina ta robes. Mi ta mustra bo tur e kosnan ei. Den Juan capítulo 5, vers 39, mi ta para na Juan un tiki ku bo we. Juan capítulo 5, vers 39. Ke bo bebe? Keda kòrda semper, ora Hesus ta papia, e ta papia ku e hudiunan. E dianan aki ta tur e konan ku mi debe trese pa bo. Mi ta plama tur pa bo tur manera. Anke mi tin ku pone pa bo si e kuenta di Gobierno cu religion y papanan y Merca y tur esakinan kita sosode si mi ta lubida. Pasobra cu e ta hopi importante ora bo tende nomber di e hendenan ayi, Nacionnan Uni cu ki hey! Cor bo ta cora ki Bijbel a bisa. Mesora! Esey ta importante tambe. E coye nan ke tende, pero nan ke tende Jesus. Mi tin cu mustra bo bo sa cu bo a converti si of no. Of bo ta kere den e berdad si of no. Cu ta e berdad bo ta den si of no. Den San Juan 5:39 e ta papiando ku e hudiunan, e di ku nan, Boso anda skudria e Beibel, ta bèrdat? E hudiunan skudria e Beibel, tin un hende ku sa Beibel fe kabes mas ku e hudiunan. Ta mustra bo un benti kon e hudiunan ta asina sabí, pero bobo. Bo sa Beibel, bo sa Beibel fe kabes sin Kristu? E spiritu dje lei mes nan ta tene. Ban wak ku ta bèrdat. Boso ta skudriá e Beibel, kòrda bon, e Oude Tèstamènt. So e Oude Tèstamènt ta tin e tempu. Boso ta skudriá e Oude Tèstamènt. Nan bisa e fe awor pa bo sa. Nan ke ta bisa e Skritura, mi bisa Oude Tèstamènt. Boso ta skudriá e Oude Tèstamènt. Pasobra boso ta kere ku den dje boso tin bida eterno. Bosan ta kere ku bosan studia Beibel bosan ta haña bida eterno. Anto kumpli ku loke Beibel bisa. Pie de la letra. Bo ta te hudiu nan ta papia ku nan aki. Bo sa ku mayoria hudiu a bay pèrdí no. Anto pa falta di nan e fe ku nan no ta tin. Nan sa bay fe kabes si. Wak aki. Tende bo. Yo a resa pa boso. Boso di bia bo ta resa bo ta komprende. Boso ta skudria e Beibel pasobra boso ta kere ku den dje boso ta haña bida eterno. Kumpliendo ku loke Beibel ta bisa, tur loke Beibel ta bisa. Pie de la letra, sin faya ku niun. Boso ta kere boso ta haña bida eterno. Ya ta bon? Awor e ta trata di klara nan. E ta bisa nan e Beibel no ta di ami e ta duna testimonio. Ya e Beibel ta papia di Hesus. E Beibel ta mustra nan Hesus. Ta na ami. Hesus ta bisa nan. Awor danki Job vèrs 40 te, pa bo ataka mi. Awor e ta bisa nan, no, boso a sa Beibel fe kabes, boso a sa tur kos, pero boso no ke bin serka mi pa boso tin bida. Sa Beibel no fe kabes? Sa tur kos fe kabes? Tende bon, nton mi ta ku bo fe, ku bo mente. Pero si bo no bin serka Hesus, bo no por haña bida eterna. Osa un dia mi di ku un shon bida eterno ta den Hesus. E di ku mi chicha den aki. Awe ku nan mi tin ku kumpli ku neo. Di ku neo dame resa pa bo. Tantu rato. Mi ta bin bek aki nan pa bo. Ora mi. Dame resa un tekst pa bo. Ku salbashon ta den Hesus. Awor ta tur e 30.000 religion ei ta bisa be loke mi ta resa pa bo aki. Tur e 30.000 religion ku sekta ta resa e mesun tekst aki. Kiko ta e problema anto ku tin religion falso anto? Hm. Pa bo sa, awe ta mustra bo ta nan doktrina ta robes. Nte sa kiko ku nan ta prediká aki? Kiko ta bon bon? Wak aki. Un Juan kapítulo 5, vers 11 i 12. Ap ta resa fe 10 pa bo. Un Juan kapítulo 5, vers 10 te 12. Salbashon ta den Hesus. Duidelijk, tur religion ta siña. Oke. Esun ku kere den e Yu, ke bende si ami òf abo ke salba, si nos kere den e Yu di Dios, tin e nos tin e testimonio. Nan mira si e manera ta bis'é. Esun ku kere den e Yu di Dios, tin e testimonio den su mes. Oke. Esun ku no ta kere, Dios hasié un gañadó. Ke bende si mi no ta kere ku Hesus ta e Yu di Dios, ta un gañadó mi ta. Pasobra e no a kere den e testimonio ku Dios a duna tokante di su Yu. Kende un gañadó. Keda duidelijk pa e hudiunan ku no aseptá Kristu. Nos di hudiu ta hopi hudiu a salba. Hopi hudiu a kombertí tambe. Djesun, E testimonio ta esaki. Kua ta e testimonio? Bai nos splik'é. E testimonio ta esaki, ku Dios a duna nos bida eterno. Anto mi ta e papia di bida eterno tambe. Mi sa ku awe mañan. Hendenan ta kima pa semper. Ora hende muri ta bai fiernu. Te ku Rebelan ta tende? Bo ta bai purgatorio? Tres aña i mei Hesus a bin rapto sekreto, un kantidat di siñansa falsu. Pero nan ta splika esaki sin bo mon. Wak e testimonio ta esaki, ku Dios a duna nos bida eterno. I e bida aki ta den e Yu. Ke mende, si bo no tin e Yu, bo sa bai luf'é kabes, bo ta pèrdí. Si bo no tin e Yu, bo ta pèrdí. Awor, bo sa unda ku bo ta sinta? Ora mi bai misa no, mi a disi un hende invitá mi bai misa. Anto mi a bai misa, un hende ta bisa mi, Tende ki, bo ke aseptá, e pastor ta prediká ariba, bo ke aseptá Cristo den bo kurason? En bo kaso no bo ta salbá. Lanta para pa mi hasi orashon pa bo. Mi ta si tap lanta para. E pastor ta bisa bo ke awe Chicho aseptá Cristo. Ta kiko esei? Mi konosé Cristo, mi sa ken e ta, mi sa unda pariba ni pabou. Mira ki ora bo bisa bo a aseptá un muhé no, ta ora ya kaba e muhé a bira parti di bo mente, bon por sin dje. Ta riba dje so mi ta pensa. El a okupá mi kurason. Anto públikamente mi ta ekspresá esei na dje loke mi ta sinti p'e. Laga hende gañá bo. E kon aki mi ta splika nan so mi sa ku tin masha hopi hende kere ku nan aseptá Kristu. Anto nan manera di biba, nan manera di ekspresá, bo ta mira ku nan konosé Kristu mes. Of e e Dios berdadero anto. Esun ku tin e Yu tin e bida. Ke bini si ami, abo no tin e Yu, nos no tin e bida eterno. Ma esun ku no tin e Yu no tin Dios. No tin e Yu di Dios. No, no tin bida tampoko. Si bo tin Cristo, bo sa, bo sa ku bo doktrina ta robes, no? Bo no ta ni pertesé na Dios, no? Bo sa ku e doktrina ta robes? Bo no ta pertesé na Dios? Esei no ke mende ku Dios no tin yunan kaminda e doktrina falsu ta. Pasobra si mi ta den doktrina falsu, mi ta koe tèks pa bo, trankilo. Si ami ta den un religion, e doktrina ta robes. Pero awor mi ta sinsero, mi ta rezando na Dios pa Dios por yuda mi, mi ta yora na Dios pa mi konfesá mi pikánan, mi no ke keda biba sin pordoná mi di loke mi a biba. Dios ta pordoná mi, den religion robes. Pero awor, Dios ta bisa su spiritu santu ta guia hende den loke ta bèrdat. Awor e spiritu santu tin ku traha ku mi pa guia mi na loke ta bèrdat. E bèrdat. Manera Cornelio. Dios a acepta Cornelio caba y su oracion. Awor di bai ba Pedro pa laga Cornelio sa e siñansa corecto. Felipe e canda seco e tur. Yu bo ke? Asina e Bijbel ta. No laga nuende gaña bo. Bijbel ta asina ta. E Spiritu Santu ta guia e hende na e siñansa korekto. Duidelijk. Laga mi resa e teksto mi kere resa pa bo awor. Koe bo Bijbel, dos karta di Juan. Hesus ta tur kos, mi rumannan. Hesus ta tur kos. Pero no ta benta nomber di Hesus sin ta stima Hesus. Kalke dia mi ta trese nos stima Hesus ki e ke mente ke tur e konan komo ku resultado di amor ku bo bisa bo tin amor pa meskos loke bisa bo ta bisa por ehempel bo ta bisa bo ta stima bo kasá anto bo ta stima bo kasá bo no ta mat'é bo no ta hòrt'é bo ta dun'é atenshon bo ta hasi ke bo ta un kantidat di kos un kantidat di kos ku bo no ta hasi un kantidat di kos ku bo ta hasi komo resultado di bo amor p'e Cristo mi ko. Dos Juan, dos Juan capítulo, dos Juan, dos Juan anto, vers 9. Lo bo bebe. Dos Juan vers 9. Bo sa ke ta bisa? Ken ku bai muchu leu i no permanesé den e siñansa, e doktrina, di Kristu, no tin Dios. Bo por grita kuantu Kristu ku bo ke. Bo por splika hustifikashon pa fe, ma loke mi ta splika aki duidelik. Pero si e doktrina no ta e siñansa di Kristu, por ehèmpel, Kristu a bisa, ora bo ta papia den lenga, no papia si tin un traduktor. Anto si bo ta papia tòg, Ke bo ta kontra dje siñansa di Beibel? Mi ta lesa e pa bo, vèrs nuebe, Ken ku bai muchu leu i no permanesé den e siñansa di Kristu no tin Dios. Bai bisa e tin Dios awor. Esun ku permanesé den e siñansa, esei tin tantu e Tata komo Yu. Duidelijk Beibel ta. E koki mi ke mustra bo e. Pa bo kai den trampa. No kai den trampa di religionnan ku ta splika pasobra nan ta manda kos pa mi. Tur dia. Mi ta wak tur. Abo kere mi ta wak nan. Ora bo manda un kos, ya esnan ku ta manda sa. Bo manda un kos, mi ta studia tur pa bo. Mi ta bisa ku nan ta malu. Pero e veneno si, ora bo tende kosnan aki bo ta sa unda e veneno ta sinta. Awo, ban bek. Ha, bo wak, bo wak mi ora. Ban bek, no? Ta hopi kos mi tin ku mustra bo. Ban bek na e hudiunan, Hesus ku e hudiunan tokante salbashon ku kumplimentu ku Beibel. Ban. E mesun Juan sinku ei. Hendenan ke pa nan bida kambia, nan ke sta e bebe, sta e humilde, ki nada shi ku nan den kristianismo. Cristianismo no ta sinti di stop di haci cos y cuminsa haci cos, mi rumannan. Cristianismo no ta sinta den stay bebe, stay yuma, stay core paranda, stay droga, stay haci cosnan ey. No ta cristian e coy ta. So tin hopi hende ta no ta bebe, no ta haci nunca con nan pero nan ta cristian. Ke ta na Dios mes. Tiene ke sa ku kome vegetal ke kos nan ta kristian. E kos no kristian mi rumannan. E hudiu no a kome nada impuru nunka. Pero e a asepta Kristu. E muri. Mas e kuantu mi splika e kon aki tòg duru pa komprondé kos aki. E kos aki no ta hopi difisil pa un hende kapta e kos aki. Ban. Juan capítulo 5, mi ta un tiki emocional tin bia pasobra mi sa ki dia mi ta kue e hende, mi ta kue e e demoño ku ta gaña hende mi rumannan. I e pastornan ku a wòrdu gañá anto nan ta gaña hendenan. E kos ei ta pone mi bira un tiki emocional. Pasobra mi ta mi no sa kon mi tin ku splika, mi sa ku ta Spiritu Santu mester konvensé boso, so mi ta kens. Ami por splika nuen, mi por konvensé nuen di bèrdat i huisio i piká nada. I hustisia. Ta Spiritu Santu mester hasié. Pero komo hende, loke Dios a mustra mi, mi ke trata di splika bo, bo komprondé ku e kaminda ku bo ta riba ei no ta e kaminda korekto. Tiende ker sano, por ehèmpel. Por ehèmpel, Dios a bisa, No kasa ku hende di mesun fe ku bo, awor mas kasa ku Marelva. No ta di mesun fe ku mi. Bida ta bai masha dushi mes. Felis mi ta, pero e bida ta kontra palabra di Dios. Asina e diabel ta gaña hende. Pone bo kere ke dushi ku bo ta biba i ku Dios ta ku bo den pika. Of Dios ta bendishoná bo den pika. Bo sa ke diabel a bisa Hesus? Si bo kai aki bou adorá mi, no tin nada dje mundu aki, reino ku tur kos bo ta haña. Di bo nan ta bira. Bo ta biba felis. Basta bo hasi loke mi bisa. Bo adorá mi ta nifiká sigui mi siñansa. Tin hende ta sigui siñansa di diabel, no? Nan no tin kunes. Nan ta sigui bai e religion numa. Anke religion ta siña un kos kontrali di Beibel, nan ta sigui bai. Bo mester mira nan dilanti bin ku sinta. Tin no sa. Pero tin hende sa bon bon, anto e ta konta pa bo. Ban wak e. San Juan 5, 45 te 47. Tende bon, ke bo diu nan? No kere ku ami lo aktua, tende bon, sorry, no kere ku ami lo akusá boso dilanti di Tata. Pasobra tin hende kier sa e hudiunan a kere ku Hesus a bini pa akusá nan dilanti di Tata. No. Esun ku ta akusá boso no, te amo ku boso a pone su konfiansa den dje. Ta Moises. Bo sa ke ke bisa nan? Te palabra di Dios ta kondená bo na final. Nta mi? Tiende kel sa no? Ku mi ta husga hende. Laga bisa. Yo libra. Al kontrali, mi ta bisa bo loke ta bèrdat. Pa resultá ora bo kere ku bo ta yega ya, loke a ta aya banda pa yega. Mi a por desea pa bo trobe. No kere ku ami lo akusá boso dilanti e Tata. Esun ku ta akusá boso ta Moises, den kende boso a pone boso speransa. Ta intelecto. E hudiunan a pone nan speransa. Mira ki papia malu di Moises bo ta kere. Mosa. Papia malu di dje bo ta mira. Dilanti e musulmannan. Afe hudiunan. Pasobra si boso, te awor e ta bin kuné, awor si boso ta kere, si, pasobra si boso a kere Moises, si boso ta kere den e, e, e kuater bukinan ei, ku Moises a skibi dilanti ei, Génesis, Éxodo, Levítico, Deuteronomio, Número, si boso ta kere den loke Moises a skibi, Boso lo kere, boso lo ta kere mi. So e na kere ku Hesus a bini pa kambia Beibel. Pasobra el a skibi di mi. Di ken Moisés a skibi? Di Hesus. Ke men di ora mi den wak loke Moisés a skibi, Moisés a skibi di Hesus. Tiene sabe no? Moisés a skibi di Jehová. Tiene ta tende, mas ki bo bisa, mi ta pone esaki otro vez. Pasobra el a skibi di mi. Tiene ta bisa, no, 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 no. E testigo di Jehová ta bisa, di Jehová el a skibi, el a skibi di, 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 di Hesus. E ta konosé Hesus mes. Pober no. No como de cos no. Bijbel, Hesus ta bisa el a skirbi di mi. Awor, 47. Ma si boso no ta kere loke el a skirbi, ku ta skirbi di mi, si boso no ta kere, kon boso ta kere mi palabranan? Loke Hesus ta bisa, Si bosan ta kere ku loke Moises a bisa di mi, kon bosan ta hasi kere loke ami ta bisa bosan? Duidelijk. Mira aki, ora mi kohe Beibel, mi kurason ta ta tembla. Ban ku mi den Lukas un rato. Ban. Pafó di Hesus mi sa no mi rumannan, e hudiunan no a prediká, prediká lei, prediká Kristu. E Mesías ku tin ku bin, bai fièrnu. So ora el a bin mes nan nan asept'é komo Mesías. Nan di ta un profeta e ta, ma ne tur religion ta bisa, mayoria anto. Bo sa kuantu religion mi konosé ta bisa Hesus ta un profeta? E ta e Mesías. Ta un profeta e ta. E ta un profeta grandi nan si nan ta bisa. Si bo no kere ku Hesus ta e, den boso piká boso lo muri, lo bisa nan duidelijk. Lukas 24, mi ta resa kon aki pa boso, ta importante ku mi kore bai ku e profesia pa bo, yen ku bo sa ki ta pasando awor aki. Anto, e kome sa ta ki ta pasando ei fo? Pasobra tur hende ke wak kiko te pasa. Si mi bisa bo mañana e mundo aki ta kaba ku awa komparashon. Awa bon ta prepará. Ken kiko ta mas importante? Mi preparashon, mi relashon ku Dios o loke kre pasa? Mi relashon ku Dios ta mas importante di loke ku ta bai pasa. Pasobra ke ku a pasa mi muri ma kuewa. Ay, Dios yuda mi. Ok. Lucas 24, vers 25. Ban resa huntu ku mi. E di ku nan, el a bisa nan, O hombernan sin sintí i floho di kurason, mente, pa kere loke profetanan a papia. E koki ta e problema, mi rumannan. E koki ta e problema. Hende no ke studia Bijbel pa nan mira loke e profetanan a papia. Hendenan aki no, bo sa kendenan ta kere den e sinku buki Moisés nan so. Pero un ta sinku bukinan ta e Bijbel, e profetanan tambe, tantu e menornan, e otronan ku a papia. Tur henter e Bijbel ta inspirá. Despues ta bisa nan. Ya mi wak vers 27, mi gana un tiki tempu, ok? 27. Kuminsament, kuminsando, da, e te ta prediká na awo. Foi Moisés, kuminsame, kuminsando ku Moisés i ku tur e profetanan, Henk, el a laga Moisés so, el a pone tur e profeta henter e Bijbel. El a splika nan e kosnan tokante di su mes den tur e Bijbel. Ken tur e Bijbel ta mustra na Hesus. Ta p'esei ta bisa bo fiha bo bista riba Hesus. Tene nan. E ta bo speransa. Bo tur religion ta prediká mi un kon mi ta bisa bo. Pero nan doktrina ta robes. Bo wak e? Fiha bo bista riba Hesus. Hesus so pa salba bo. Hesus so pa yuda bo. Pero mi doktrina ta robes. E koi mi ke mi ke siña, mi ke mustra bo. Pa bo no kai den e trampa, e plan di salbashon ta duidelijk, tur e ta splik'é. Pero e siñansa ta robes. E iglesia ku bo ta bai kisas e no a bini di profesia. Tiende no sa mes kiko e ta papia. Dikon mi bebe ku mi ta papiando e dia aki? Esei mi ke trata di splika. E plan di salbashon ta duidelijk. Vers 44. El a bisa nan, Esakinan ta mi palabranan ku mi ta papia ku boso miéntras ku mi tabata serka boso ainda. Ku tur kos ku ta pará skibí tokante di mi den e Beibel, den e Lei di Moises i e Profetanan i e Salmonan mester wòrdu kumplí. Kevin, ora mi bai wak, tende bon, ora mi bai wak loke Génesis, Levítiko, Número, Deuteronomio, tur ta bisa i e profetanan mester wòrdu kumplí. Kevin, ora mi kue Joel, ora mi kue Ezekiel, Daniel, mester wòrdu kumplí loke nan ta bisa. Bo ta komprendé dikon mi tin ku studia profesia ku bo di Daniel ke kosnan ei? Ora bo sa, bo sa, na mi bisa mi rumannan un kos, promé ku mi sigui, pasobra mi, mi, mi por kore ku bo no, wak aki. Dia mi a kuminsá studia e kosnan aki, me koko bo mi ta ta. Bai riba internet, google pa mi wak e fechanan, pasobra Beibel ta bisa un kos aki. Mi tin ku bin wak ku bèrdat e kos a sosodé, pasobra mi ta ta un hende ferfelu. Te awe bo por mira mi style. Mi ta kome riba tur kos. Anima si kon bo tres'é. Mi ta bai wak e, mi ta studi'é tur kaminda. Anto ma maya kos sorprendente. Mi ta esei pa wanta un ratu. Ta tur kos ku Beibel bisa ta sosodé. Ta kon hende no ta konosé i mira kos aki? Su speransa ta den e Palabra di Dios. Enta sa? Ta hopi kos mi tin pa bo na kaminda. Ban sosegá. Hesus di ku nan tende aki. El a bisa nan, Esakinan ta mi palabranan ku mi ta papia ku boso miéntras ku mi tabata serka boso ainda. Tur kos ku ta pará skibí tokante di mi den e Lei di Moisés i e Profetanan i e Salmonan mester wòrdu kumplí. Hesus a bisa nan, Awor, nan mi resa algu pa bo. Ora el a bini, no, nan mi kohe algu pa bo tòg. Pasobra tin bia e kosnan ta pasa den mi mente. Dios mester pone nan den mi mente, pero tin ora si mi kita bai, Mi mente ta kita bai ki ora, so hende mi ta. Ke ora Spiritu Santu bisa bo algu pa bo komuniká. Tin bia, si bo no skucha, bo mester pasa bai, anto hendenan ku ta bai nèt e pidi kinan mester sa, anto nan no hañ'é. Wak e, Mateo kapítulo sinku vèrs dieshete. Tende ke el a bisa nan aki. E di ku nan no, el a sali bisa e hudiunan e kos aki, No kere ku mi a bin pa abolí e lei, N ta kambia, mi a bin pa kambia Beibel. Mi mi no bin pa cambia Bijbel, e ley of e profetanan. Loke e profetanan a bisa. Oude Testament, mi bin pa cambia Oude Testament. Mi mi no bin pa abolié, ma bin pa cumpli cune. Kiko Hesus a bini pa haci? Cumpli cu loke Bijbel ta bisa, no abolié. No kit'é. Cumpli cuné. Amo yamber cu ora ta bai laga mi, bo sa no? Hesus seguria. Mira aki, awo bo ta bai. Esta bai no. Mira aki. Nan mi mustra bo tog, pasobra mi por alcansa e ora. Pasobra mi mira ora cu ta bai laga mi maos. Nta tur hudiu a bai pèrdí, mi rumannan. No ta tur hudiu a bai pèrdí. Pero e kuenta di lei ku grasia akí, mi por a yega te einan, pero aweró nos ta bai, pasobra nos tin, e kla, nos ta klara e kos akí sí. Nos mester klara e kos akí ku grasia, fe i tur e kosnan akí nos ta bai, nos ta bai klara. Nos ta mester klara hustifikashon pa medio di fe. Anto e hendenan ku ke un ai di ku mi ta adventistanan ke salba pa medio di obranan di lei nan ta prediká lei mi di ku nan tur ta bebe di ku ta prediká lei. So prediká lei sin Kristu no tin sentido. Ta mira aki ta ora bo tin Kristu no Kristu ta pone bo biba di akuerdo ku e lei e mandamentunan. Ta Kristu na bo poder no pa bo tin ku mata bo tin ku hòrta bo tin ku e konai. E ta duna bo viktoria riba piká. Ora bo komprondé e kosnan aki no anto bo bo ta trese e plan di salbashon robes eifó. Anto kier nan ta pensa? E nan ta pensa ku ta asina ke ta religion, lego mai e kos aki. Mi tin ku stoi bebe, kòrda bo, mi di m'a tende hende yora no, pasobra nan por kometé, nan ta puntra mi, wak, mi mester kasa pa mi tene relashon seksual. Awo, si mi bai batisá no, tende ke nan ta retené aki. Bo tende ku un hende ta bisa bo aki, si mi bai batisá no, mi por tene relashon te dia mi kasa? E ta puntra. Mi por bai un fiesta mas? Mi ta gusta mi carnaval, mi por bai carnaval mas? Ki cosa? E ta kere ke koinan ki ta religion, koinan ki ta religion mi rumannan. Ora bo namora di Jesus no, ora bo namora di Jesus, bo ta bai mira bida den un otro aspecto. Pasobra e ta cambia bo gustonan, bo deseonan, Bo prioridat ta kambia, henter bo ser ta kambia. Bo ta un spiritu misionero, un pashon pa alma, un hamber i set pa Palabra di Dios i un gana di yuda hende den tur aspekto di Palabra ku un dia nan por konosé Kristu. E kos ta kombershon, resultado di kombershon anto. Pero nos a bai trankilo. Uh, bai pone ese tekst, son ora bai. Na mira ese tag pa. Romanonan 11, Romanonan 11 vers 17. Mi ta komprondé ku hopi hende ke kore bai pa sa hopi kos, pero bo salbashon ta mas importante ku tur kos, mi ruman. Laga hende gaña bo. Bo salbashon, bo relashon ku Dios ta mas importante ku religion. Ke bo a bisa? Bo relashon ku Dios ta mas importante ku religion. Ma si algun di e rumannan a wòrdu kitá, mi ta resando aki na Romanonan diesun vèrs diesshete, ku ta tur hudiu ta bai pèrdí. Ma si algun di e ramanan a wòrdu kitá afó, I abo, siendo palu di oleifi shimaron, a wòrdu geènter meimei di nan i a bira partisipante huntu ku nan di e rais nutritativo di e palu di oleifi. Ora e hudiunan, no mi rumannan, tende bon, laat mi splika ku aki, lihe lihe, wak. Ora Klaudio a disidí di persiguí. Emperador di Roma, persiguí e hudiunan, saka tur p'e bai. Fe Roma tur kaminda por bien nan mas. Te kristiannan a keda dominá, te kristiannan ta ku iglesia ku tur kos. Despues e tempu e kristiannan a bolbe bin bèk e hudiunan. Anto nan di tende ki kristianismo kuminsá ku nos. Tin ku sirkunsidá. E hurisdikshon di religion ta boi nos. Ta kristian. Anto a bin un guera entre kristian ku e hudiunan. Guera entre kristian, basta hudiu a kombertí si, ta tin hudiu a kombertí. Si bo ke interesa na babo, wak interesa na babo. So ora bai laga mi. Pero pa bo sa historia ta ta bon pa bo sa historia. Pa bo sa e guera di religion sin Cristo. Pero awe mi keda bisa mi pida ku mi keda mi papia ku bo aki awe ta un pida ko chikitu. Un religion por ta prediká hustifikashon pa fe, e por ta prediká Cristo duidelijk, pero e doktrina dje iglesia, otro kosnan ke ta prediká ta robes. Bo a komprondé unda e kos ta sinta? Esaki ta e problema, so ami sa. So mi tambe ta, mama mi a pasa den dje, p'esei mi sa pon pon unda e kos ta pega. Mi sa kos ta pega. Bo por yama mi anytime. Tene kontakto ku mi. Nos ta papia trankil riba tur, ora bo konosé mi ya serka pió. Ntende ku ta hasi bo chinchi aki? Ta grita aki. Mi ta nos ta sinta trankil bo punto di bista wak e e e kultura dje tempu aya kiko nan tabata kere dikon nan tabata kere esei tur e kosnan nos ta wak huntu pasobra nos ta e pa pleita nos ta e pa diskutí kua religion ta mihó ke esei esei ta e trabou e trabou ta pa hende por konosé e bèrdat enton mas tantu hende konosé e bèrdat mas tantu hende por splika otro e bèrdat. Esei ta e trabou. Pa ki ora ku Dios a haña unu, esei tambe bira un instrument. Bo tin ku hasi hende disipel di Kristu. Anto un disipel ta un hende ku ta siña di su maestro anto ku ta siña otronan tambe. Bai siña nan tur loke mi a manda boso. No boutisá nan so. Kapasitá nan, siña nan kon pa hasi obra misionero, kon pa dil ku hende ku ta di mesun fe ku bo. Kon dikon bo ta no kritika religion? Ki momento bo por papia dje kos si òf no? Kon tin ku deal ku hende ku ta kasá ku hende ku no ta di mesun fe kuné? No ta kasá kuné kaba. Kapasit'é tur manera, motiv'é. Asina ke ta un sòldá di Kristu. Den e bèrdat si. Un sòldá di Kristu no ta pa diablo ta prediká. Siñansa ta robes. Ta prediká Kristu bon bon si. Pero kaminda mi ta hiba nan ta kaminda di fièrnu. Na ku nos resa. Tata di amor, nos ta sumamente gradisido ku bo yama nos den tempu manera esaki pa sirbi. O Dios, tene misericordia di nos. Permití ku bo Palabra por ta kla den nos kurason. No permití ku nos ta desviá riba diferente bientunan di doktrina. Permití, o Dios, ku e plan di salbashon por ta kla pa tur religion. Riba e mundu aki, i ku abo ta esun Señor ku por obra den nos obranan di hustisia. Danki pa tur e donnan di shelu ku ta bini djariba, ku por hasi nos kapas, o Dios, pa obra, pa ta un instrumento den e obra aki. Asina ku hopi por bini na konosementu promé ku ta lat. Bendishoná nos kada un di un manera speshal, o Dios, nos yu i nos ñetunan, i permití ku nan mente i nan wowo por ta fihá riba Hesus, i ku nan lo buska e bèrdat pa konosé den su totalidat i sa, Señor, e rais di kristianismo. Asina ku nan por tradusí esaki òf duna testimonio di e bondat di e kosnan ku bo ta hasi den kada un di nos bidanan. Ku bo pas i bo amor por sigui reina den nos kurason. Ta mi orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná bo i Dios warda bo i Dios duna bo forsa. I Dios kuida pa bo. Ojalá ku e telefòn por pasa. So mi mira e ora pasa. Ojalá. Pero mi ta kere ku mi amigu a duna mi un mic aki. Kisas bo no ta mir'é, na mi kit'é awor ku bo mir'é. Mi ta gradisí mi amigu. Ta tur sort di kos pronto lo bo haña diferensianan grandi tambe. Nos ta trahando riba diferente proyektonan ku poder di Dios nos ta spera ku tur kos lo kana yega segun Dios su boluntat. Mi deseo ta pa tin un ehérsito, Dios tin un ehérsito di hòmber i muhénan ku ta para pa loke ta bèrdat sin tene miedu. Ta kon bo ta hasi prediká e mensahe di tres angel, ke bestia, ke kosnan ei si bo tin miedu? Awoki ainda tin chèns. Aki un par di dia bo no por prediká e bestia mas. Pasobra e bestia ta dominá e reinan dje mundu, anto bira difísil. Tur kos bon.